Di feçá na soil suraito. Murumor dhóil fua suñi gorí góror mazé beça uwá boói táikke, maiyafuaré ges suraito di feçor, soil suraito di feçor, alga beçar dhékka háito di feçor, alga beçar loi matito di feçor, rasta gáñçe di feçor. Tíai táikke aiyér diba morotfua noó. Añárar decót hodún accíl endilla, ar guaile bañcór sali loi unoré beça ain nohoitó. Yían yó eçé kempót aái beçiain dótti beçain uggúa nái. Dhuáñr bari hán né, gaar bari hán né, kinkunir bari hán né, kissú nosár. Tóile ebela maiyafua íba tó jahannami de jahannami. Maiyafua íba ze morotfuar andare soler, hé morotfua íbaró Allar peyambare formadde jonnot háram, morotfua jahannami. Kiyá? Nizor maiyafuaré eri diyódde tollai, maiyafua alga furuc loi matedde, tui bordac gorí farodde tollai, alga furucor dhékka hádde, tui bordac gorodde tollai, alga furuc loi gofedde, tui bordac gorodde tollai, tor maiyafuaré maiyafuar dhóil nosalai morotfua banaiyódde tollai, tottí yó jahannamot za foribó. Tóile yá haré goillé hoti? Zibá nizor murubbi asé morotfua íbaré. Howá faila hoti ek nomborot maiyafua nizollái hoti, dui nomborot mazé maiyafuar zimmadar asé de íballái hoti. Tesara nomborot maiyafua burai gorónor zoriya, maiyafua beforda solonor zoriya, tesara nomboror hoti sára zogotollái hoti. Guñça zogotollái, arailla faraillallá noó, insán zatilla noó, faik foculla uddú hoti, goru sórolla uddú hoti, cúarolla uddú hoti. Maiyafuar burai hí guñça duniyair jandarollái hoti. Ki hoti? Aññí foóila cúrut hádis zibá foillám, ibár Rosúle formadde, "ما من قوم يظهر فيهم الزنا إلا أخذوا بالسنة." Zenar mamela solé de zaga yíanor mazé Allah Robbul Izzote kahát sali aníbo. Kahát sali aníle thaim mutabek zon nodibó. Zon nodedde óile zobinottí kerkura nofúçibó, kerkura nofúçile goru sóle hái nofaribó. Asmanottí zon nodedde óile faik focuwa hái nofaribó, cúorwa hái nofaribó, bak ballúke hái nofaribó, insáne hái nofaribó. Guñça zogotor foranola zedún jandar asé, beggúnollái hoti goríbo. Hone gorédde? Uggúa maiyafua yó de. Tóile ekka ekka hoti né beci hoti? Maiyafuaindor beforda sola, maiyafuain baár gule nela, zogotor hoti. Allaró faisala, jonnot ar jahannam, jinnat edde insán ólollái zette banaiyé, amalor uore darmodar gorí diyé. Bála amol goré de duniyait íbaré akérotot jonnot bokcíc goríbo. Hóraf amol goré de íbaré Allah akérotor mazé zaiyóne jahannamor mazé dibo. Ei hísafe maincór bála amol edde hóraf amol ínoré zasai basai goríbollá Allah taala ekkán thaimó thík gorí aijjé, ziyánoré kiyamotor math bóli hoó. Kurane Pakor ayator zoriya esposto bafe sobut. Hóde Allaró hotá zodi faisala no tákito, honnán, Allah joza saza goríbolla ekkán din ziyán mukorror goijjé, kiyamotor math. Joza saza kiyamotor mathot goríbo de, e hotán zodi faisala goijjá no tákito, duniyair mazé Allar naformani gorédde manúic únoré ehón azab diyóne céc gorí felito. Bála amol gorédde manúic únoré bálair bodola ehón ehón di felito. Kintu noká gorér, Allar wada asé de kiyamotor mathot goríbo de din ekkán faisala gorí aijjé de etollá. Hatta ke jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hádis córif, kiyamotor mathor mazé Allah Robbul Izzote dhak maribo bóle, "أين جيراني، أين جيراني؟" Hóde añár foçusi hoçé, añár foçusi hoçé, en hoi dhak maribo kiyamotor mathot. Ebela manúic ól beggún taajjub ói zaiboi, fórista ól taajjub óibo. Beggúne hoibó de, "Ya bar ilahi, tuáñr foçusi honnún abar, e hotán to buzí no faillám." Hádise kudusi. Allah Robbul Izzote hoibó de bóle, hóde ze manúic duniyair mazé mosóit bañdí diyé, hóde manúic ún óilde añár foçusi. Ze maincé duniyair mazé mosóit bañdí diyé, manúic ún óilde añár foçusi. Tóile duniyair mazé ekkán dostur asé, uggúa manúic ar uggúa dhoóñr maincór loi zodi ekká taalluk gorí faillé, manúic íba e buzé de añár beci dam. Dhoóñr maincór loi taalluk juçi farilé. Tóile ebela iyón Duniyait dhoóñr manúic, dhoóñr manúic beggún zoma goríleyó beggún Allar mokoluk. Ebela Hálek zibá, Málek, Rázek, Ahkamul Hákimin zibá, la ilaha illallah Muhammadur Rosulullah. Allar lói taalluk juçí faron, Allar foçusi boni faron, hon maincé fare, zibá mosóit bañdíbo. Tóile ebela íba hondilla Allar adoijjó óibo? Hétolla kiyamotor maçor mazé Allah dhak maribó de, "Aina jirani?" Añár jiran horé, añár foçus horé? Tóile ebela ze báiyain de, ze murubbi ókkole añárar zatiye nomás foribálla, añárar musolmanor juwan ar murubbi ókkole nomás foribálla mosjid bañdí diyé. Ar onorá zedún báiyain de mehennot gorí baindón, háli aibénna kiyamotor maçot zai beggún Allar foçusi bonibó de. Allah Robbul Izzote añára onorá beggúnoré e dóronor zedún bála ham asé, iín goríyone nizor amalnamar mazé suaboré bec gorí, kiyamotor maçot guná suab mafibó de thaimot suabor faldaré bari goríyone, akérotor fistát abadul abad cántir zaga jonnotor girós bonibálla toufik nosib gorouk, Allahumma amin. Alhamdulillah, ehón añár azize muhtarom Moulana Faruk sáfe añára onorár sámne beci Kuran hádisor rucnir mazé nosíha pec goijjé. Acá gorír onorá beggúne amolor niyote fúinnon de óibo. Allah taala añár azizor háyat daraz gorí elomot borkot nosib gorouk, amin. Aññí ehón onoráre beci lamba cómo borbad nodiyúm. Aññí eggúa muktasor babe Kurane Pakor ayat córif telawot formai. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ogona hádis ólor bútotti muktasor sa duwa hádis córif telawot goijjí. Iínor sombonde ehón hálote tokaza gorédde, e sombonde zaiyóne olfo gorí hotá hoi céc gorí di. Age ekkán hotá buzí. Añárar decót guda bañditam manúic ókkole, foóir kuritó, foóiror seréça hottí far, gudar lamattí far. E farín mozbut tákibállai cóme cóme, cóme cóme, thaime thaime girós ól zai saásita goritó. Foóiror far tolottí hanó gilói, faní gilói, foóir fúai zaibói. Honó dhahottí honó kuiccaye gat goijjé né, kiáñraye gat goijjé né. Héndilla gudar far honó hanó giyói né, eén hoi girósso ókkole zaiyóne saásita goritó. Zeéne guda thík táke, foóir thík táke. Faní dile bekar ói zaibói de étollai. Ze moksód loiyóne foóir kuijjé guda baindé, moksód hól noóibo de étollai. Mor muhtarom dustó ar buzurgó, éçe honó uggúa gudar far, honó uggúa foóiror far tolattí hanó ói giyói, kuiccaye gat gorí féille, kiáñraye gat gorí féille, girósso sóke dekónor baade foóiror faror uottí zodi duniyar meçi beggín zafai dileyó, tolottí óiye de hana íba naçi nodile faní tákibo né foóirot? Gudat faní tákibo né? Notákibo. Abe bela girósso dekí baade tola yían naçi nodi uottí naçer eén hoódde óile girósso íbaré bekuf hoibó né salak hoibó? Ki hoibó? Bekuf hoó foribó. Kiyá? Edún duk mehénnot gorí goijjé de ham yían, honnánor zoriya hóraf ódde yían sóke dekí baade yían ónno gorí zodi uottí ór gorédde óile íbaré bekuf hoó za. Hubuhu mesal. Añára onora musúlman, añárar maa boinain musúlman, añárar fuain sáin musúlman. Musúlmanor ekkán somazor gira asé, foóiror faror dhoil, gudar faror dhoil. E musúlmanor somazor gira yían diya foijjé de, e musúlmanor, musúlman mutabek soli, Islam dormo mutabek soliyóne, akérotor fistát zai jonnotor girós bonibállai. Islami somazor gira donor moksód jonnotor girós bonon. Abe bela, añárar somazor gira báñgi zargói de, ful ói zargói de, e hana ziyótor, yían zodi sóke dekí baade, añára yían nonaçi, uottí naçi didde óile, añáráre bekuf hoibó né salak hoibó? Bekuf hoó zaibó. Kiyá? Añárar asól moksód jonnot asé de yían fóut ói zargói de étollai. Ei hísafe aiyón ehón, añárar decór solasolot, añára ehón zebáfe dukkót foijjí, hoibór moto nái. Foóila accíl de beggúnor ekí dóronor háiddo. Ehón háiddo diyar mazé añárar bec kom gorí félaiyé. 12 dholar, 10 dholar, 7 dholar. Bec kom óiye né noó? Kiyór zoriya óiye? Hotá yíanoré honíkka gurutto di demak diyóne báfi nosái. Añára eéñtte sórsori nozorot báfi sailé buzí de, hóde racón de de yían mazé besi félar óba, ziín ítara deikké étella nolager hoiyéne homai félaiyé de. Eén dóile toó beggúnottú homa foittó. Yá beggúnottú homaiyéne hodúnoré 12 dholar dedde noó né? Beggúnottú noó homa, tóile buzá zadde yían noó. Añárar rizik homi zoonor uddicco añára ziyán buzír yían noó. Rizik homai felonor uddicco tuaitó zailé Kuran hádisot zaitó ówa foribó. Hon ciz goríle rizik barái dibou, hon ham goríle rizik homai dibou, yían Allah Kurane Pakor mazé esposto boyan gorí di. Héçe bútore aññí zibá Kurane Pakor ayat foillám, ayat íbar mazé Allah boyan formar. Ki hoór? Bismillahir Rohmanir Rohim. Wala taqrabuz zina. Innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah formadde, la taqrabuz zina. Tuáñra zenar hañsé nozaiyó. Ayator eéñtte tofsir goríle boóut cómo lagibóu. Aññí héddur lamba gorí nohoiyúm, olfo buzó fán goríyone hoibálla cestha gorír. Allah hoódde, "Wala taqrabuz zina", zenar hañsé nozaiyó. Ekkán óilde kurbot, hañsé nozoonor maná goijjé, hañsé nozaiyó en hoiyé. Ar ekkán kiyór hañsé nozaibá? Zenar. Eçé Kurane Pakor ayatot Allaye, "Wala taznu", tuáñra zena nogoijjó, en nohó. Mufassirin hozorot ókkole lekédde, Allah Kuranor ayator mazé "Wala taznu", zena nogoijjó, en nohó. Ki hoiyé? "Wala taqrabuz zina", zenar dháke nozaiyó, en hoiyé. Tóile zena gorá de zenar dháke za, beci dura duijja. Zenar dháke nozaito hoiyé de óile, buzá foribó de yían marattok biyaram, hétolla ciz yíanor hañsé nozaito hoiyé de, zok de goríba dháke ódde nozaiyó. Tók yían eddúrot. Zenar dháke kiyá nozaito hoiló, Kurane Pakor ayator mazé Allah duiyán illot boyan goijjé. Ek nomborot Allah hoódde, "Innahu kana fahisha." Zenar dháke nozoonor uddicco óilde zena hoóde yían beci hóraf kam. Fahishaton, beci bura ham. Dui nombor illot, "Wa sa'a sabila." Zenar fót ziyán asé yían óilde beci hóraf fót. E duiyán uddicco loiyóne Allah Robbul Izzote zenar dháke nozaito hoiyé. Tóile zenar dháke za mani ki? La taqrabuz zina hoódde zenar dháke nozaiyó, dháke zar mani ki? Mufassirin hozorot ókkole dháke zar hoi ekkán tofsir goijjé. Ek nomborot, zenar dháke nozoonor motolob, dhákor motolob, hañsor motolob, eén honó ekkán ham gorón, ziyánor zoriya manúic ókkol zenar mazé lipto. Mesalor touror uore, maiyafua uggúa góror bútore asé, íbare honíkka no deké, otoba baáre neille, fordar sáñte neille, honíkka no deké. Eén dóile maiyafua íbar honó manúic loi dahá sakkíyo noóile, híbar rong dhong no dekíle, híbar kúcbu no faile, híbar loi hotábattára yó hoi no faille, híbar solafiró no dekíle, manúic ókkol maiyafua íbar uzu ar dil no za. Tóile manúic hañsé zaite foóilla cúrur mazé híbare dehá foré. Ek nombor. Dui nombor, híbar loi matá foré. Tin nombor, híbar loi afósot totaalluk gorá foré. Ehón zenar dháke no zoó en zeétto hoiyé, tóile buzá zadde honó maiyafuain gótti neelon nan jaiyes no óibo, beforda. Kiyá? Tuñí gótti zodi beforda neilló de óile, tuáñre areggúa algua morotfuaye dekíbo. Dekíle tuáñr loi morotfua íbattí matito mone hoibó. Matito mone hoilé híba tuáñr dháke zaito saibó. Dháke gilé tuáñlla ki ocubida asé? Janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, hóde tuáñra ze honóggua begana morotfua loi, maiyafua loi dháke noboiba, matá bula nogoríba, aca zaba nogoríba. Zodi dháke boiccó, héluwot ektiyar goijjó de óile, begana morotfua maiyafua zodi honó ekkán di ottor óiyo de óile, poyamboror pak zubane formadde, tuáñra duizon bade tin nomborot uggúa cóitan aibó. إلا معهما الشيطان. Hadisor cóbdo. Morotfua maiyafua dahá sakkí óiye, matá bula goijjé, lenden óiye, dháke boiccé, dórafora goijjé, ezzon arezzon loi hotábattára hoiyé, tuáñr fúañti areggúa cóitan tákibo. Tin nomboror zibá cóitan tákibo, íbaye hoibó de, hóde eçé to honíkka nodekér, yá matá bula gorí faror, eçé tuáñrattí to yá fil háli, ar honó ocubida nái. Tóile aine zenar mubtola kiyé gorílo? Maiyafua íbare begana morotfuaye dekónor zoriya, begana morotfuaye matonor zoriya, begana morotfuaye maiyafua íbar rong dhong dekónor zoriya, añça dekónor zoriya, sola dekónor zoriya, mat fúnonor zoriya, morotfua maiyafua zenat mubtola óilo de no na? Hétolla Allah hoódde, "ولا تقربوا الزنا." Zenar hañsé no zaiyó. Yáni, zenar mazé lipto goré de ze has karbar ól asé, endilla has karbar tuáñra no goríyo. Endilla has karbar goríle, e maiyafuattú zodi bar kule nelot dóile, arek morotfuar loi matot dóile, areggúa morotfuaye tore deker dóile, areggúa morotfuar loi zodi tui ron nomborot hotá hot dóile, morotfua íba loi tui loi guná goríte ar honó baza no tákibo. E baza no tákibo de tolla tore e inor hañsé no zaito hoiddé. Bar kule no nelito hoiddé. Areggúa morotfuar loi no matito hoiddé. Tor rong dhong areggúa morotfuare no deháito hoiddé. Tor hoor suor areggúa morotfuaye no dehá fán gorí solito hoiddé. Rasta gáñçe tore madam mucór dhóil no tíaito hoiddé. Tore ete muc guzore fán, sol guzore fán, dhoóñr dhoóñr gorí no matito hoiddé. Tui gunát foribi de tolla. Aijja amar muhtarom dustó ar buzurgó, kiyá? Eçé hoán hórabi asé hoiyé, ek nomborot, إنه كان فاحشة. Yián beci bura ham. Zena yián beci bura ham. Keén bura? Zena gorónor zoriya Allah Robbul Izzote musolmanor maiya morot, ze honó zena goré de morotfua maiyafuare duniyait ó azab dibo, koborot ó azab dibo, hácorot ó azab dibo, fulserator mazé ó azab dibo, akérotor fistát zaiyóne jahannamor giros bana foribo. Etolla hoódde إنه كان فاحشة, beci bura ham yián. Ditiyo nomborot, وساء سبيلا, beci bura rasta. Bura rasta mani, zenar zoriya zodi bura zenar fua óiye dóile, fua íbare yó duniyar mazé maincé hínsa goré, zenar zoriya akérotor fistá zaiyóne maincótti jahannamor rasta ektiyar gora foré. Duniyait ó hóraf, akérot ó hóraf. Etolla bura rasta yián. E bura ham yiánot foribor age bura hamot fore de ham íinottú tuñí basi táko. Aijja amar muhtarom dustó ar buzurgó, soón ehón añárar decor fordanocin maa boinain ól, ehón aine zenat foribor age maiyafuaindór zedún befordogi asé ehón nái de, honó ekkán zaga nái. Musolman óile Kuran hádisor hotá mutabek maincótte sola foribó. Eçé bas kiyá hoó, hóde bazi rifuzi kempor mazé ki forda, leftin ekkánot baáre za fore. Rifuzi kempot ki forda? Sim kad ekkánor mazé soil suraito za fore. Sabonor ofis ekkánor mazé sabon suraito za fore. Soil toil suraito gile, sabon tabon suraito gile kempot beçain nái fán lage. Beggún rari ói giyé de falla beçiyain en lage. Mor muhtarom dustó ar buzurgó, yián duniyai, duniyai yiánor mazé zeén mone hoó en gorí faribá, no dóribo. اليوم عمل ولا حساب، وغدا حساب ولا عمل. Duniya yíanor mazé tuñí zeén goríba gorógoi, Allaye enká gorór, hísab kitab noloibóu. Kintu غدًا حسابا ولا عملا. Háliya bínna kiyamotor maçot, godón hoóde kiyamotor maç, aiyédde háilla mani kiyamotor maç. Kiyamotor maçor mazé tuáñlloi hísab kitab goríbou de cómot mazé, bazi zaibagói de thaimot mazé duniyait bála ham goittó aitó sailé tuáñre aibálla cúzuk diya nozaibóu. Éçe gilé matá façi feliba. Ó Allah, noó buzí de, duniyait mazé guná goijjí de, abar ekká añáre duniyait mazé di feçáse na, نعمل صالحا, ek eza gom ham gorí aibálla. Kintu cúzuk diya nozaibóu. Tóile duniya yían sair dinna duniyai, yíanor mazé edún burai gorí de, háliya bínna morilé ki juab diba? Maiyafuaindór befordogir zoriya musolmanor cómaz dóngco, musolmanor gór dóngco, musolmanor fura zibon dóngco, duniyaiyó dóngco, akéroto dóngco. Janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من قوم يظهر فيهم الزنا إلا أخذوا بالسنة. Pegambor sallallahu alaihi wasallame formar, ze honó koumot, ze honó somazot, ze honó sosaitit, ze honó bostit, ze honó elakat, ze honó handanot, ze honó bolokot, ze honó farat, ze honó decót zenar mamela solibóu, beforda maiyafua solibóu, maiyafua morotfuar loi matá bula goríbou, maiyafua neela gola goríbou, forda sára, maiyafua dhín zat bafe decór mazé añça buça goríbou, maiyafuaye hoijja fasad goríbou. Allar Habibor pak zubane formadde, Allah Robbul Izzote dec yíanot, zaga yíanot, bolok yíanor mazé kahát sali musallot gorí dibou. Kahát sali aní dibou. Tóile aññí onor rizik homi zargói de, dholar homi zargói de, uddecco zenar mamela soler de tolla. Kuranot lagai do, hádisot lagai do, amol aní só. Añára buzír de ín noó. Rosulor hádis, Allar Kuran, misá óni nái. Allattú ibáre hók hotá hoiya nái, Rosulottú ibáre insanor bútore hók hotá hoiya honikka nái. Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, ze honó zagar mazé zenar mamela solibóu, Allah Robbul Izzote zaga yíanor mazé kahát sali aní dibou. Tóile aziya aññí onor rizik homi zargói, aññí onor mone hoódde engori haluwa gorí nofarir, solafira gorí nofarir, tóile buzá foribóu de añárar decór mazé, añárar bolokor mazé zenar mamela soledde noó na. Zena soledde tolla. Ehón aññí onor fordanocin maa boinain rastar mazé beforda háñçer, morotfuain zannó nosar, nozannó nosar, morotfuaindóre dhekka marer, morotfuaindóre fon noder. Kintu lefrin ekkánot baáre zaa forer hoiyéne maiyafuain beforda solodde maiyafua. Soilor ofis ekkánot soil suraito zaa forer hoi beforda solodde maiyafua. Sabonor ofis ekkánot sabon suraito zaa forer hoi beforda solodde maiyafua. Yar age Allar Habib janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zobanar mazé lefrin no accíl de thaimor mazé Hozorot Ayesha Siddika rodiyallahu taala anha baáre zaito gelde honó insane dekkíl no sai. Lefrin no accíl de thaimot Hozorot Ayesha Siddika baáre zaito gelde honó uggwá furuc fuaye no deké. Hoçé giyé de, zongolor bútore, murar bútore gaga gaga giyé de, honikka no deké. Aziya aññí onor fordanocin maa boinain ól, zebábe añára onora solasol giyói, háliya bínna kiyamotor maçot gilé, Rosule Pak sallallahu alaihi wasallamor sóiyi hádis córif, kiyamotor maçor mazé 73 hátar manúic óibo. 73 hátar, tin kuri 13 hátar manúic óibo. Héçe bútotti mattro 1 hátar manúic jonnotot zaibou de, ar 72 hátar jahannamot zaibou. Nauzubillahi min zalik. Báfi só, aññí one hono jahannamot zaa foribóu de hátar íbar tíya foribóu né? Rosule formadde, ze zagar mazé zenar mamela solibóu, zaga yíanor mazé kahát sali aníbou. Ar, وما من قوم يظهر فيهم الرشا إلا أخذوا بالرعب. Ze zagar mazé ze koumor bútore cud gúcor mamela solibóu, gúcor mamela solibóu, ricúotor mamela solibóu, Pegambor sallallahu alaihi wasallamor pak zubane formadde, إلا أخذوا بالرعب. Musolmanor ze ekkán háibot asé, dhor asé, yían tuli felibóu. Musolmanore kafer ókkole ar no dhoraibóu. Ehón duniya no óiye né? Añárar rizik ói giyói, añára fura duniyar musúlmanore ehón uggúa kaferor dó forwa no gorér. Uggúa kaferore guñça musúlmanottú dhora forer. Kiyá? Poyamboror hádisor mazé aníyone lagai disó, añárar bútore ricúator mamela soler dé tollá, añárar ekkán islámi háibot ziyán accíl, musúlmanor háibot ziyán accíl, yían giyói. Ehón kemfor mazé bisar ekkán dile thiañ 2500 age ze gólai de íte nai, íte zite de. Ricúator mamela. Mor muhtarom dustó ar buzurgó, musúlman, Kuran hádisor duara ekkán nozor disó. Zena beci am ói giyói. Uggúa maiyafua, uggúa morotfua burai gorónor zoriya hodún gunari asé só. Maiyafua zibá gorér híballá yó gunari. Maiyafua íbar bafbáiyollá yó gunari. Maiyafua íbar decóittallá yó gunari. Fura decóittallá, zogotollá gunari. Ek nombor, maiyafuallá gunari. Só. Janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما امرأة خرجت من دار زوجها معطرة أو مزينة بزينة بنى الله بكل قدم لها بيتا في النار. Ze honó uggúa maiyafua nizor górottu bana singar goríyone, húcbo lagai, seén lagai, mekap lagai, zibo zinotor sáñte ar ekzonottú saite mone hoó de engori bar kule neele uggúa uggúa háñi mare. Allar poyambore formadde uggúa háñir mazé maiyafua íballá jahannamor mazé ekkán ekkán gór toiyar goríbo, nauzubillah. Ibá forda sára neille de no, hoor findí neille, kintu hondilla hoor finde de, ze hoor findíle íba uzu saá za aró. Endilla hoor findíyone neille de maiyafua, híba góttu baár kule neille uggúa háñi maribó, maiyafua íballá jahannamot ekkán ekkán gór bañdibó. Ek háñiyot ekkán. Tóile maiyafua íballá bec hóti né hom hóti? Bec hóti. Yían nizollá hóti. Dui nomborot, maiyafua íbar zoriya nizor baf, bái, zamai beggúnollá hóti. Hone hoiyé? Rosul sallallahu alaihi wasallame hoiyé. Hádise pakor mazé formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة. Poyambor sallallahu alaihi wasallame formadde, tin kisimma maincór uore Allah Rabbul Izzote jonnotore haram gorí diye. Tin kisimma maincór uore jonnot haram. Tóile jonnot haram óile íba zaibo de hoçé ar? ما بعد الدنيا دار إلا الجنة أو النار. Duniya yián céc ónor fore akérator fisthát mazé gile, óile jonnot ar noóile jahannam, tesara nambar zaga nái. Óile jonnot zaga, noóile jahannam zaga. Tóile ebela tin kisimma maincólla jonnot haram gorí diye en hoódde óile, ekkán giyói de óile duiyánottú ar asé hoóan. Ekkán yían honnán jahannam. Tóile tin kisimma manúic jahannamot zaibo en hoiló de. Jonnot haram mani biça íba bon ói gile jahannamot za foribó. Ki ki? Ek nombor, مدمن الخمر, nicár adot boni giyói de manúic. Nicár bebohár goitté goitté adot boni giyói de manúic. Ehón to kemfor mazé hoibár moto nái ar. Fuñzi cuñçar dam hoilla uiththé hoi faro né onora yá? Aññí gota hailla eçé bazaror duanot boiccí de, eçé deilám de uggúa fuñzi cuñçar burus 550. Íba Bangla thiañ. Bormát hotá thiañ besi toó nohoibó. Fuñzir burus hodún nái né, Bormáttu aiyé de. Uggúa fuñzir burus 550 thiañ. Te aññí fusár gorí de, en dami dami siget asé eçé. Fuñzir burus kiyólla 550? Te iín bóle añára nobuzíyum. Tóile buzí faillám de, eçé bútore oinno ham goré, dana gólai di há. Ar noóile fuñzi cuñça 550 di, 50 táke de falla burusot. Fuñzir burus uggúa mazé 50 né? 50 fallar. Fora giyé decótti aiccé de, iín bebohár nái de, solasol, 50 óibo de fallar. Tóile 50 ar 500 thiañ óile uggúar dam ki dor foijjé? Yáttu bare dami siget kina faibó. Kintu sigetor zoriya ham noódde. Óte duk gorí há fore de, fuñzi kini hádde. Mor muhtarom dustó ar buzurgó, hoór buzílam, zagan hoçé, báfi saiyón né? Bát háibar age leftin tuwa fore de no né? Honó zagat gór bagile, íbar asól mehmandari age leftin dahái diya. Bad diya noó, leftin dahái diya asól meemandari. Kiyá? Yían óilde insánor tobi zorurot, yían fura nogorí nofaré honó maincé. Moloi sáb óileó baáre za foré, háji sáb óileó baáre za foré, edmazi óileó baáre za foré, bolok mazi óileó baáre za foré, maiyafua óileó baáre za foré, gurafua óileó baáre za foré, burá manúic óileó baáre za foré, nozai nofaré dé, tobi zorurot. Tóile ebela manúic uggúattí bát háibar age zodi leftin zu gorá foré dé óile, ó duniyar insánor maiyafua Ruáingga mozolum baf báiyain ól, aññí one musólman hísafe háliya beinna moronor fore hon zagat za foribó age biça za noforibó né? Biça honnúa zaiyum za noforibó né? Poigambor sallallahu alaihi wasallame formadde, tin kisimma maincólla Allah Rabbul Izzote jonnotore haram gorí diye. Ek nombor mazé óilde mudminul khomor, nicár adot boni giyé dé manúic, nicá bebohár gorédde manúic. Aziya mor muhtarom dustó ar buzurgó, tuñí nicá bebohár goródde óile tuáñlla jonnot haram. Jonnot haram óile tuñí jahannamor malek, jahannamor girós. Ditiyo nomborot poigambore formar, wal ak, ma bafor naformani goróiya. Ze honó morotfua maiyafua ma bafor naformani goré, ítar thíkana jonnot noó, ítar thíkana jahannam. Tesara nomborot poigambor sallallahu alaihi wasallame formadde, wad dayusul lazi yuqirru ala ahlihil khubus. Wa dayus. Córiyotor bácaye manúic íbare dayus hoó de, aññí hoóidde noó. Wa dayus, zibáye, íba baf ók, íba fua ók, íba zamai ók, íba zeça ók, íba sasa ók, maiyafua zar kefalotdarir mazé asé, maiyafua zar forworicor mazé asé, zar andare sole, e morotfua íbare dayus hoór. Hon dayus? Zibáye nizor andare asé dé maiyafua íba burai gorédde yíanore bordac gorí táke. Maiyafua burai gorér, íba nizor bou ók, otóba nizor zí ók, otóba nizor maa ók, zar andare maiyafua sole, uoror zibá zimmadar asé, íbare hoódde córiyotor lebelot zai dayus. Hoódde íba uwa dayus, zibá nizor andare asé dé maiyafua burai gorédde, hóraf kam gorédde, alga morotfualloi matedde, rastat neeli tíyai tákde, ges suraito zar, sol suraito zar, zamai górot boi táikke, baf górot boi táikke, sasa górot boi táikke, maiyafuare baár kule neelaiyóne duñradde, héndilla dayus íballá yó Allah jonnotore haram gorí diye. Di feçó na sol suraito. Murungor dhóil fua suñi gorí góror mazé beça uwa boi táikke, maiyafuare ges suraito di feçór, sol suraito di feçór, alga beçar dhékka háito di feçór, alga beçar loi matito di feçór, rasta gáñçe di feçór. Tíyai táikke, aiyér diba morotfua noó. Añárar decót hodún accíl endilla, ar guaile bañcór sali loi unore beça ain nohoitó. Yá yó, eçé kempot ai beçiyain dottí beçain uggúa nái. Dhuáñr bari hánne, gaar bari hánne, kinkunir bari hánne, kissú nosár. Tóile ebela maiyafua íba to jahannami de jahannami. Maiyafua íba ze morotfuar andare soler, hé morotfua íbaró Allar poigambore formadde jonnot haram, morotfua jahannami. Kiyá? Nizor maiyafuare eri diyódde tollai, maiyafua alga furuc loi matedde, tui bordac gorí farodde tollai, alga furucor dhékka hádde, tui bordac gorodde tollai, alga furuc loi gofedde, tui bordac gorodde tollai, tor maiyafuare maiyafuar dhóil nosalai morotfua banaiyódde tollai, tottí yó jahannamot za foribó. Tóile yá haré goillé hoti? Zibá nizor murubbi asé morotfua íbare. Houwá faila hoti ek nomborot maiyafua nizollá hoti, dui nomborot mazé maiyafuar zimmadar asé de íballá hoti. Tesara nomborot maiyafua burai gorónor zoriya, maiyafua beforda solonor zoriya, tesara nomboror hoti sára zogotollá hoti. Guñça zogotollá, arailla faraillallá noó, insán zatilla noó, faik focullá edde hoti, goru sórollá edde hoti, cúarollá edde hoti. Maiyafuar burai hí guñça duniyar jandarollá hoti. Ki hoti? Aññí foóila cúrut hádis zibá foillám, íbar Rosule formadde, "ما من قوم يظهر فيهم الزنا إلا أخذوا بالسنة." Zenar mamela sole de zaga yíanor mazé Allah Robbul Izzote kahát sali aníbo. Kahát sali aníle thaim mutabek zor nodibo. Zor node dóile zobinottí kerkura nofúçibo, kerkura nofúçile goru sóle hái nofaribó. Asmanottí zor node dóile faik focúa hái nofaribó, cúorua hái nofaribó, bak ballúke hái nofaribó, insáne hái nofaribó. Guñça zogotor foranola zedún jandar asé, beggúnollá hóti goríbo. Hone gorédde? Uggúa maiyafuaiyó de. Tóile ekka ekka hóti né bicí hóti? Maiyafuaindor beforda sola, maiyafuain baár gule neela, zogotor hóti. Aziya mor muhtorom dustó ar buzurgó, íin añára kéyalo nogorír. Hó molor ki moloiye hoódde, molor zimma hoói don. Baijja baijja manon noó, kintu manon nomanon nizor icca. Tuñí manilé mano, nomanilé nomano. Kintu añára Allar dorbarot zai hoói fariyum, "Ó Alla, añáráre hoibár zimma dile añára hoói dilam." Manon nomanon ítarar zimma, nomane de yían tuiyé zano, tui to age faisala gorí aijjós tarar sombonde. Allaré hoói fari. Mor muhtorom dustó ar buzurgó, éçe añára dec loito sailé ar fariyum né? Añárar indi tola hán óigiyoi de óile añára uottí lebel dile óibo né? Kahás Salir tofsiror mazé lekédde, manúicor úde báte faniye duk faibó de no, úde zaga faniye duk faibó de no, manúic ólor furussaf zibonor hóti. Tóile zibonor hótir bútore manúic óle nizor azadi ól long nofa, manúic óle nizor hókukat hásil gorí nofara, manúic óle nizor zedún has karbar fridhom bábe gorí fare, yíanoré gorí nofara, decór malek boni nofara, nizor sombottir girós boni nofara, iín beggín Kahás Salir bútore asé. Tóile añára dec thuair, dec thuair, añár maa bóinnoré aññí baár kule kuñri kura mari de, iban mari dilam. Íba eçé baár kule sóol ói soror fán hotkoçar, eçé añára dec lok faiyóm. Tóile aññí foóila hoóilam fán, añára gudár uottí súp didde naháçibo, tola hán ói diba naçi diya foribó. Gudár uoror súp diya mani, aññí ude nuwás forir, ruza rakír, sódka hérat gorír, waz dua hoóir, naháçibo. Tolor hána naça foribó, hána íba naçíte, añárar maa bóinain zin beforda óigiyoi, añárar baf-bái zuún asé, murubbi zuún asé, zamai zuún asé, maiyafuar daittocíl zuún asé, hítarattí maiyafuaindóre kontólor bútore loiya foribó. Maiyafuaré zodi kontólor bútore aní nofaró, en hoódde óile nizó hóti, aroilla faroilla hóti, baf-bái hóti, zogot hóti óibo. Dec lok nofaiyum honódin. Hañdar sogór fanir dam nái, sogór fani felai hañdile noóibo. Ar hodóno foran der, hítarar janor dam nái, jan diya hazot nuaibó, eçé aññí ki gorídde óile beforda solidde óile. Mor muhtorom dustó ar buzurgó, bicéc gorí añárar fordanocín maa bóinaindor hañsé onuród, onorá akol demagoré sáf gorí keliyar gorí ene buzó hotá. Añár to ekkán laif asé, añár to ekkán zibon asé duniyait. Yar fore ekkán añár akérotor laif asé, akérotor zibon asé. Duniyair laif kodiyan óileó zaiboi, noóileó zaiboi. Aññí guná goilleó zaiyum boi, suwab goilleó zaiyum boi. Kintu akérotor laif kodiyan céc óni nái. Yián céc óni nái. Bas kiyá buzódde morigilé furai gilam boi, noó, morigilé tuáñr háyat yián ar céc óni nái. Duniyair háyat yiáne tuáñre duka diyóne, duniyair hoyek dinna thiañ foicár lalosot felaiyóne, tuáñr akérotor abadul abad laif borbad dódde, e hotán buzá foribó. Yián nobuzódde óile tuáñre Allah diyé de demak yiánor sual juab goríbo. Kiyamotor maçot, hé maiyafua, aññí to toré ekkán demak dilam, demak yián loi ekka báfi nosónne, honíkkar hotá nofúinle nofúnosóri, toré aññí ekkán demak dilam de yián loi báfi nosónne, tor ham hoddúr, tor zamair ham hoddúr, morotfuar ham hoddúr, maiyafuar ham hoddúr, yián tui báfi nosónne. Onorá eéñte ekkán sórsori demak di buzí só. Ek góror mazé uggúa manúic Abdullah dóro, híbattí uggúa morotfua asé, uggúa zerfua asé. Uggúa morotfua, uggúa zerfua, baffa mori giyói. Baf mori giyói de óile bafor só-sombottí asé de miras barat goríbar cót morotfua maiyafua fúañ fúañ miras fane? Fane? Nofa. Hoilla fade? Morotfua 1 thiañ faile maiyafua 8 ana faibo de. Kiyá? Ítara bái boin duizon de. Morotfua dhabol, maiyafua oddók. Kiyá? Buzá foribó. Córiyotor onusare zaiyé na aiyó ebela. Musolmanor zedún balega morotfuain asé, balega morotfuain unottí juma foribálla mosjidot za fore. Fañs októ foroz nomás foribálla jomaátir sáñte mosjidot zaa foré, waás fúnibálla waás fora de de zaga yíanot zaa foré, cíllat zaa foré, fonná foittó modorosát zaa foré, zedún bála hás karbar asé, morotfuainnottún neeliyóne gorá foré. Kintu musólmanor maiyafua uggúa zeto boro buzurg óibo, dhoóñr óibo, ebadot guzar óibo, maiyafua íbattú juma foribálla mosjidot zaa no foré de no na. Id foribálla mosjidot zaa no foré, fañs októ nomás foribálla mosjidot zaa no foré. Kiyá? Córiyotor hákamot dó Allah maiyafua íbaré oddók gorí diyé de no na. Kiyá? E maiyafua tui neelibár oçal nái de tollá. Tor zodi jumát zaibálla neelto hoiddé óile, fañs októ nomás foribálla neelto hoiddé óile, idot zaibálla neelto hoiddé óile, háliya binná tui hobi de aññí ham goríto zaibálla kiyólla neeli no faritam. Eén hobi, hétolla tui nomás foittóu dó no zais, eén hoiddé. Tóile bela, Allar ebadot goríbolla dó no neelto mana goijjé dóile, tuñí alga morotfuare dhákka dibolla honín molloi neelor. Ebbe nái né ki ahól? Hójot zaibar cómot mazé dó, foroziya hój ada goríbar cómot, maiyafua zai faribóu, zetúnot maiyafuar fúañti muhúrom ar táke. Óile zamai táa foribóu, noóile baf táa foribóu, noóile fua táa foribóu, zuúnore neká gorón háram. Héndilla uggúa manúic fúañti táa foré maiyafua hójot zaite uddú. Foroziya hój ada goitté. Aziya engorí pabondi diyóne maiyafuare fordar bútore rakíto saádde Allah, adde Allar Rosúle. Hé maiyafuain, fanilla zoódde eçe morotfuare gorá marodde. Rasta bái añçi zaibar cómot morotfuaindóre fonno doódde. Bazarot mazé morotfuain dhákka marodde. Tottú ekká gorí ahól nái. Ahól ebbe hoçé giyói né ki? Decót mazé añára onorar maa boinain ól, bicéc gorí Ruáingga mozulum zatir zedún fordanocin maa boinain asé, honó maa boinain endilla no accíl. Honó morotfuaindóre endilla beforda gorí soliyóne no dahá. Ín bicí aifaiccíl. Honó farar mazé zudi ossú uggúa maiyafua bazarot giyé, burha turha gat di eén dóile uddú, morotfua íbaré hodún niforot goittó maincé, maiyafuar hotá eró. Morotfua íbarlla maincé gíne no matito. Tó beça, tor beçi baár kúle nelai diyódde, beçi mangua beça ari eén hoitó. Yíain hoçé giyói, aifót dóka nái? Ki musólmane giyói dé né? Mor muhtarom dustó ar buzurgó, bicí boro afsus. Onorá báfi zo, zar zar bote tete báfi zo. Gorídde ham yían loi, añálla akérotot zaiyéne hoddúr hóti asé. Akérotor hotá eró, duniyait dó hoddúr hóti só. Uggúa ebbere gorib maincór maiyafua. Uggúa maincé bou saár eçé ehón dóro, nizor uggúa fuallái. Maiyafua uggúa 50,000, 10,000, 20,000 thiañ di sóori gorér. Ezzone hoódde, hoódde, añár fuallá uggúa bou saáiccé né, uçá hoódde fólanar uggúa asé, macállah, bicí cúndor zer fua. Sóori yó goré, ehón 10-15 házar thiañ fa fállar beton íba gom ói fálla. Ar uggúa saá asé né uçá? Ki ar uggúa ká saitam íba cúndor ó, thiañ foicá ó asé. Tuáñgor maincór zer fua íba dahái der íba añgóice né? No. Ar uggúa saá asé né, en hoóidde, dhore no hoódde. Ar uggúa saá asé né hoó? Hoódde ar uggúa sailé tui aníbi né? Hín gorib maincór zer fua, fólanar uggúa asé, ebbe gorib. Kintu íbaré honikka sóge no deké, aijjó maiyafua íbaré. Íba saá goi. Zibá 15,000 thiañ hamar íba no saár, ó zibá thiañ ó di no faribá zamar íba saá goi tuwai. Yían ebbe duniyait dam. Gom maincé uggúa bou tuwailé endilla sai tuwa de. Kintu akérotor fisthát gilé zedún alga furuc fuaindóre dhákka marodde maiyafua sós, zedún alga furuc fuain loi hotá hoódde maiyafua sós, alga furuc fuar dháke boiyóne matodde maiyafua sós, alga furuc fuar sóge sóge saiyódde maiyafua sós, háliya binná kiyamotor maçót gilé mottor Allah Robbul Izzote tui sóge sóge dhékka háli de, gaat baijjíli de, morotfuaye maiyafuar gaat baijjíl de, eçé gaa ke sóille morotfua maiyafua, háliya binná kiyamotor maçót gilé zenar fua tor dháke dháke bakkáibo de no na. Zenar fua óiye. Eçé. Eéñte duniyait no dehódde. Bazarot zai dhékka marodde maiyafua alga morotfuare. Fáikor gurat zaiyéne alga morotfuare dhékka marodde maiyafua, rastar mazé dhékka marodde maiyafua. Tor dhékkar zoriya zenar fua ódde kiyamotor maçór mazé dekíbi, duniyait no dekódde. Kiyamotor maçót dekíbi. Dhákotti zaibo zaiyóne, "Abbú gom asó né, ammú gom asó né?" hoibó. Bafe hoibó, "Ki uçá tui uggúa hottí ailí?" Maye hoibó, "Añáttu toó endilla fua uggúa no accíl, beggún mili duwá accíl, uggúa der uggúa morotfua, ibá uggúa hottí ailí?" E thaimot mazé fuaye hoibó. Honnúa hoi faron nái? Folana tarikot, folana macór, folana dinot, etówa baze, eto góntat, eto minitot garir mazé boiccíli de éçe mozar mozar hotá hoilí de, folanar fua folanar loi. Ofisot boiccíli de éçe mozar hotá hoilí de. Fún loiyóne mozar mozar hotá hoilí de, gom lage de hotá hoilí de. Bazaror mazé dhákka maijjíli de. Éiba none Allah Robbul Izzote añáre foida gorí diyé de. Ar ibár suzuk nái. Duniyait ar ibár ódde, akérotor fistát ar ibár suzuk nái. Aziya mor muhtarom dustó ar buzurgó, bafi sóbela. Allar Habib jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, kiyamotor maçot gile zena goijjé de morotfua maiyafuaunore jahannamot dibo, jahannamot dibo, dibo, aró poyambore formar de, azab jahannamot diye de yíanor fore aró maiyafua ibáre duroto babe beizzoti goríballai, nuksan goríballai, hóti goríballai, risuwai goríballai, zilloti goríballai, maiyafua morotfuar corom zagar mazé Allah Robbul Izzotor ordar loiyóne cica órai dibo. Poyambor sallallahu alaihi wasallamor hádis córif. Cica órai dibo. Tóile aziya ze morotfua sógor kundiyóne maiyafuare sór, Poyambor sallallahu alaihi wasallame formar de, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عينان تزنيان زناهما النظر، ويدان تزنيان زناهما البطش، ورجلان تزنيان زناهما المشي. Poyambor sallallahu alaihi wasallame formar, begana morotfua maiyafuar háto zena gore, hátor zena óilde dóra, hane zena gore, hanor zena óilde funa, thénge zena gore, théngor zena óilde añçi za. E musolmanor maiya morot ól, aziya háñçi zor, morotfua loi maiyafua loi hotá hoór, sóge sór, háliya binná kiyamotor maçot gile tuáñr sógor mazé cica órai dibo de no na. Saibor suzuk no óibo ar. Hana gorí dibo, añdá gorí dibo Allaye. Corom zagat cica órai dibo, sógor mazé cica órai dibo. Ki obosta óibo? Yián duniyai, duniyai borofor mesal. Borof hodin óre tuñí firisot dilo, borof furai zaiboi. Keñsa masot dilo furai zaiboi. Honó kissú no di eéñte eillo faní ói zaiboi. Kintu hazot lagaiyó dóile, gusto hodin diyóne, éçe zodi borof diyó dóile, borof hazot aiccé, gusto gín gom asé. Keñsa masot di borof diyó, héen dóile thík asé, borof hazot aiccé. Eéñte behár félai diyó dóile faní ói giyói. Yíayo insánor maiya morot ólor hayat yíanoré Kuran hadisor foórot mazé haçaiyó dóile tuáñr hayat yían hazot aibó. Kuran hadisor ulla haçaiyó dóile borofore eéñte ere faní gorí félaibo fán óibo. Tóile eéñte ká borbad dita hayat yían. Óde akérotor fistát zai basi faribállai, dóra no háiballai, nizeo basibállai, baf-báiyoró basaibállai, zamairó basaibállai, attiyo sózonoré basaibállai, fura cómazor decóttaré basaibállai, hé dóranor amol goró na. Bangladecór mazé ehón ekkán kanun sole, age lóti asé, nari nirzaton kes. Boro foum aiyán, nari nirzaton kes. Hákikotor mazé báfi sailé, e nari nirzaton kes yíane nariré nirzaton goijjé. Hotá ekká hol, buzá foribó. Nari nirzaton kes yíane, fouma ibáye nariré nirzaton goijjé dé, maiyafuaré nirzaton kanun yíane goijjé dé. Kiyá? Maiyafuain yíanor zoriya dor ói giyói dé, yíanor zoriya beforda ói giyói dé, yíanor zoriya maiyafua jahannami ói giyói dé. Bortomane zugot mazé sailé, ehón gura duniyai guzorer, Bangladec guzorer, nari nirzaton kes yíane furucre beggún nirzaton gorí feler, furuc nirzaton kes kiyólla nái? Ehón maiyafuain hókumot gorí ói giyói, foittó górot bec bák maiyafuain de, zamai ekká eçé momikká asé de ínoré, tor háinne, tor bát háinne, tui hon hísafor hókumot goríbi en hoór. Éçe zodi ek hoór duiyór beçaiye uldha maitté dóile, ítalla kes degói. Toratori eéñte ukilor éçe zagói, thaim mazé zagói, bisar dibollái. Ítara yó tola gola átai saá né no saá Allah zane, kiyamotor maçot bazibo né no bazibo yían ítarao zane. Maiyafuaré dhekiri di féille, furucor nirzaton goijjé. Furuc nirzatonor kes nái. Ebela morotfuain ól báf ógoi. Duniyair mazé nari nirzatonor kesor zoriya zodi furuc nirzatonor dóile, e morotfua, háiya beinna akérator maçot zaiyóne tui furuc nirzaton óibi de no na? Duniyait tui nijjaton óile, akératot zaiyó tui nijjaton óibi de. Kiyá? Tor maaré, tor bóinoré, tor bouwóre, tor bibiré tui thík bafe no saladde, Kuran hádis mutabek no saladde tollai. Tóile tollai duniyaiyo borbad, akérato borbad. Eçé yó furuc nijjaton, akératot zaiyó furuc nijjaton. Duniyair mazé nariyól nijjaton ekka hom óileyo akérator fistát zai abadul abad jahannami ówa foribó. Kiyá? Íballa dhabol. Akératot sáza dhabol. Ek nombor, cúharor naformani goijjé de tollai. Dui nombor, híba beforda zoli guñça duniyair hóti goijjé de tollai. Híba cúoror uddú hóti goijjé de tollai. Kahár sáli aile cúoror loddó hóti ó hoilam de no né, faik focór loddó hóti ó hoilam de no né, tóile guñça duniyairé hóti goijjé de tollai, nizor cúamir naformani goijjé de tollai, íballa dhabol sáza. Furucolla yó dhabol sáza, duniyait uggúa fadde íte, akératot uggúa fadde, éçe ó dhabol sáza. Basibá hontí? Basibár cúzuk óile morotfua maiyafua Kuran hádisor lebelor uore aizogói. Kuran hádisor lebelor uore ailé duniyait ó basi faribá, akératot ó basi faribá. Duniyai akérat duniyar mazé cánti faiba. Aijja mor muhtarom dustó ar buzurgó, hádis córif mazé asé, jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, ze honó uggúa maiyafua nizor gótti neele, híba zeéngorí neelibó neelók, hóde istashrafaha ash-shaitan. Maiyafua íbaré cótane holla tulí saá. Holla tulí sai, zendilla burá maiyafua óibok, hala maiyafua óibok, cúndor maiyafua óibok, cótane zaibólla ekká gorí uottí nisíl. Nisíl óile maiyafua íba zol zol ói zagói. Beggúnottí saitó mone hoó. Ebela saitó zaitté mone hoór, zar tar sók zaikka, jinnator sóko zar, insánor sóko zar, burár sóko zar, juwanor sóko zar. Beggúnottí guná ór. Tóile guná ín beggúnottí basibár dabai, basibár elaj, maiyafua fordar sáñte górot táka. Hóde huzur, eén goromot, eçé uggúa fen nái, eçé honó dahottí batac nogóle, eçé keéngorí eén goromor mazé táki ó? Ekká baár gúle neile gat boiyat tiyar baza noforibó nái? Accá, thík asé. Duniyair gorom beci né akérator gorom beci? Duniyair beliyan hoto kilomithar uore, onorá zano né? Abar duniyair beliyanor mukká ukká ói faro né? Ekkán belor gorom eçé udeya. Háliya beinná kiyamotor maçot gile mattor Allah Robbul Izzote duniya yíanor dahá zadde belinottí bare dhoóñr dhoóñr 12wán belore mukóre mikká gorí one insán ar jinnator matar uottí aní dibo. Yíato bel ekkán boóut uore. Endilla 12wán belore ful tes gorí one matar uottí aní dibo. Ekká ekká gorom óibo né beci gorom óibo? Tóile eçé gorót de solasol inor zoriya 12wán belor gorom cóibi né duniyair ekkánor gorom cóile gom óibo? Uggúa maincólla duiyán hórabi, ekkán dhoóñr, ekkán cóñço. Ar duiyán bálai, ekkán dhoóñr, ekkán cóñço. Hórabi duniyar mazé ekkán dhoóñr, ekkán cóñço de óile maincé cóñçowan loibó né dhoóñrgan loibó? Hámaka luwa forer hórabi eén de óile cóñçowan noloibó? Abar bálai ekkán dhoóñr, ekkán cóñço eén de óile bálai duniyarottú ziyán mone hoó yían lo, eén hoilé dhoóñrgan loibó né cóñçowan loibó? Dhoóñrgan loibó. Abe belaiyó. Duniyai akerot, duniyair azab, akerotor azab. Duniyair azab etebare akerotor azab kothin óibo, dhoóñr óibo, sokto óibo. Duniyair belor goromottí bare akerotor belor gorom sokto óibo, kothin óibo. Tóile duniyair gorom sóijjo gorí one zodi góror bútore táki de óile, akerotor fisthát zai one abadul abad jonnotor girós boni fariyum. Duniyair olfo azab sóile akérator abadul abad cántir zaga lok faiyum. Honnán loile gom óibo bela? Duniyair gorom sói akérator nejat, akérator jonnot loile gom óibo. Zuún nekkar maiyafua asé, kemfor bútore alhamdulillah, aij foijjonto eén maiyafua asé, ze maiyafuain kemfot aiccé loti ruza raké. Ze dinor mazé ruza rakí nofaré, din ín baade fura din ruza raké dé. Héndilla nofóliya ruza raké dé maiyafuain alhamdulillah kemfot asé. Aij foijjonto kemfor honó maincé no deké dé héndilla maiyafuain asé. Tóile añárar maa boin keéngorí táker? Aññí kiyá tái nofarir? Íba tó añár dhoilla maa boin. Íba tó añár bouwor dhoilbou, íba keéngorí táki farer? Hétolla buzá foribó, demakore ekká gorí Kuran hádisot lagai di báfi saá foribó. Akérator ziyán kothin azab asé, híinottú basibólla duniyair olfo azabor mazé tákile yó bout beci bála. Añárar Cáf Bazaror mazé uggúa seketari Hálot Hósen accíl de, onorattú monot no asé de no né, beggúnottú becbák añárar atrafor manúic no né. Onora sóke deikkó. Uggúa maincé ekkán hosúri goillé, saá di ibáre dhoóñr mikká fúañr lager bisaré, endilla óile tába suwar duwá uggúa di duñrai dito bazarottí. Tába suwar duwá uggúa diyé de kiyólla, fiçat bec diya foribó de, unottú basail di. Azab dhoóñr ganottú cóñço táigiyoi de. Yíayo duniyar olfo azab buk gorídde óile, Allar naformani nogoríyone duniyar gorom zodi bordac gorídde óile, fordanocin maa boinain óile, forda mutabek solidde óile, neela foredde córiyotor forda loi neelidde óile, háliya beinná kiyamotor maçot zaiyóne, aññí one nekkar dindar boni zai faridde óile, jonnotor húror uottí lidar boni faribá de no na. Duniyair mazé zibá bibi asé, íba zodi nekkar óiye de óile, cóuharor formanbordari goríyone zodi forda mutabek solafira goijjé de óile, uggúa adánar dorojar jonnotire 72 gua húr dibo bóle, bou dibo 72 gua. Hé 72 gua bou unor uottí eçé duniyair bou zibá asé, íba sordar óibo, alhamdulillah. Ham dhoóñr né cóñço? Dhoóñr no né? Kintu eçé ekká duk óibo deri. Yián duniyait ó eçé ekká duk óibo. Duk íinoré bordac gorá foribó. Hétolla bicéc gorí añárar fordanocin maa boinaindóre hoóidde, onora golti gorónor zoriya morotfuain dukkót forer. Morotfuaindóre gunát mubtala nogoríba. Onora yó gunáttí basi tákiba. Aziya óite añára age goijjí de guná, beforda neillí, maittí, arekzon loi dhong mockari goijjí, añccí, arekzonoré dhegíyi, zamair ejazot sára, zamaiye ejazot dilé uddú alga furuc fuain loi zodi maittí de óile, Allattí guná maf sai, toba gorí Allar hañsé. Mumor zibonor mazé ar endilla nogoijjóm. Ó Allah, tor hañsé córminda ói goijjí de guná, añár íinoré maf gorí de. Eén hoi Allar hañsé hañda-hañda gorí en Allattí maf só. Yián duniya, yián fúrai zaibi. Tuáñr thiañ ó zaiboi, tuáñr rotbol ó zaiboi, tuáñr háyat ó zaiboi, don doulot ó zaiboi, kintu tuáñr foran tái zaiboi. Akérotor fistát foran yián abar tuáñr hákor bútore gólai di zinda goríbo. Basibar cúzuk nái. Hétolla Allah Robbul Izzote añára onora beggúnoré zenar ikká loi zade zedún has karbar asé, edún has karbarottí basai, beforda solonottí basai, nizor cóuharor formanbordari gorí, bafmar etaat goríyone, nicá fanittí basi táki, forda mutabek soliyone añáráre zibon goríbolla Allah beggúnoré kobul gorouk, amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.